İşte mına bu gençniñ iştirakçileri büyükten-büyük isselerni qoştılar. Aslında şimdi de aynı öyle, şimdi de Büyük Onlar qasabasınıñ yaşayışında bu insanlar büyükten-büyük rol oynaylar. Bugünki tedbirniñ teşkil etüvinde de olarnıñ issesi pek büyük. Ve men şimdi sözge bu yerge aynı öyle insanlardan birisini, Nuredin ağa Seytablayevni davet etmege ister edim. Aynı yerli cemaatçılıq adından. Keliñiz, alğışlayıq Nuredin ağamıznı. Buyurıñız. Mıtlaq birinci sözlerimde büyükten büyük teşekkür sizge bildirmezliyim. Çünki milletniñ qaramanı bu mektep meselesinde sizsiz. Doğru, tarihke kirecek siz olacaqsız. Çünki birinci adımlarnıñ, birinci Qırımda sürgünlikten soñ qırımtatar milliy mektebiniñ açqanı siz oldız ve sebepçisi siz oldız. Onıñ içün bugün böyle cemaatnı topladız. 25 yıllıq mektepniñ qayd etemiz. Can yürekten cümle mezunlarımızğa, halqımızğa kelecekte men eminim ki, bu Qırım toprağınıñ saipleri çünki bizim baba-dedelerimiz edi ve bizim nesiller bu bütün özümüzniñ urf-adetleriniñ tilimiz, tilimiz pek bir, nasıl sizge aytayım, halqıñ tili, tarihı, bu pek bir müim şey. Sağ oluñ ki, siz bizim yaş nesillerge areket etip milliy mektepni açıp ve bu tilimizni siñdirdiz. Siñdirdiz ve tarihımıznı, tarihımıznı bilemiz ve bir milletniñ ğayıp etecek olsañ dünyada, onıñ tarihını yaşatacaqsıñ. O halq, o millet öz-özünden yoq ola. Bizim ana-babalarımız Qırımdan çıqqan olsalar da, evel-ezel bizim yaş nesilge siñdire ediler ki, Qırım bizim toprağımız, Qırım bizim Vetanımız. Endi bugünki ana-babalarımız çoqusı rahmetli oldı, no bizler, olarnıñ balaları Qırımğa keldik ve bizlerden balalar oldı, no şükür Allahqa, endi keçmişlerimiz Allanıñ rahmetinde olsun, bu kelecekte balalarğa ve o kelecek nesilge, mezunlarımızğa ricada büyükten-büyük bulunmaz deyim. Millet olaraq biz Qırımda saqlanıp qalmaq kerekmiz. Saqlanıp qalmaq içün tilimizge muqayt olmaq kerek, tarihimizge muqayt olmaq kerek. Qısmet olsa, kelecegimiz mutlaq bizim qırımtatar halqını parlaq olar. Çünki evel-ezel qırımtatar halqı bir nam bergen bir millet edi. Ve bu qadar azaplar çekip bizler kene Vetanğa keldik. Bu qadar mektepler açıldı. Bugünki kün qırımtatar halqına da bir sınav. Bu sınavnı da keçerik, biz körip oturamız. Allah qısmet etse, mutlaq parlaq künler bizim halq içün olar. Buna men büyükten işanam. Cümlemizge sağlıq-selâmetlik, daima bir olayıq, beraberlikte olayıq. Allah cümlemizge sağlıq bersin ve bu topraqlarnıñ qırımtatar halqı yaş nesiller saip olsunlar. Sağ oluñ! Ve bilesiz, bu Büyük Onlar mektebi kerçekten de istidatlı mezunlarnı, istidatlı talebelerni terbiyeledi. Mına, Olğan tatlı ses konkursınıñ ğalipleriniñ, eger yalan atmasam, belki de 50 fayızı tamam bu.